Välkommen till Svenska och Oromiska. Låt oss lära sig svenska och Afan Oromo eller Oromo-språket. Idag startar vi från våra kroppsdelar. Följ mig. Welcome to the Swedish and Afan Oromo or Oromo language. Let's learn Swedish and Afan Oromo today. We start from our body parts. Follow me. Ögonbryn. Njara. Ögonbryn. Njara. Öga. Ija. Öga. Ija. Näsa. Funyaan. Näsa. Funyaan. Mun. Afaan. Mun. Afaan. Panna. Kallacha. Panna. Kallacha. Öra. Gurra. Öra. Gurra. Kind. Malla. Kind. Malla. Tand. Ilkaan. Tand. Ilkaan. Tunga. Arraba. Tunga. Arraba. Röst. Lappe. Röst. Lappe. Arm. Harka. Arm. Harka. Hand. Shanacha. Hand. Shanacha. Mage. Gara. Mage. Gara. Knä. Jilba. Knä. Jilba. Ben. Mila. Ben. Mila. Toa. Abguddo mila. Toa. Abguddo mila. Foot. Faana. Foot. Faana. Hår. Rifeensa. Hår. Rifeensa. Nacke. Morma. Nacke. Morma. Rygg. Dugda. Rygg. Dugda. Armbåge. Chekile. Armbåge. Chekile. Media. Muddi. Media. Muddi. Rumpa. Huddu. Rumpa. Huddu. Finger. Quba. Finger. Quba. Ansikte. Fuula. Ansikte. Fuula. Huvud. Mata. Huvud. Mata. Läpp. Hidi. Läpp. Hidi. Gelecha tokuma hunde pilisuma Managa Afan Oromo
malam afaan oromoo